Teqrîben muaddel rojê ma 200, 250 heta 300 nesab ma heye bi xwe bes 150 fehs man heye resmî rojane û bi nisbet tu ji bînê muwezefan jî heşt muwezefê ma diktor û karmend û parestar û xirtuşî pozîtîf in. Xwedê ma gelek carî min dubare ji kirdî me hêvîdarî ji xelkî hêvîdarî ji xelkî ez sê de dibêjim hêvîdarî pîçekê musaedê xwe bikin musaedê me ji xwe bikin. Hindek dihên gelek dihên tengin rastî dixwe digel me eciz kin û ew heku çine dev doxtorî doxtor dibêjtî ku tu neyê mihtacî fehsê hindeka elamat kamil yê li dev heyn ew kesê ku 100% doxtor bi zanîtin elamat yê li dev hewcey fehsê naketin bica ew dihên bêjne me ku yanî me divêtin fehsê bikin. An yanî hindek dê hind aîle de gelek in. Ber nakevît aîle kamil fehsê biketin. Bila êkiş aîle evê mihtac bîtin fehsê biketin. هەیە هزاری دوهزاریش هەیە کوالێتی باشە بەڵام هەیشە زۆر خراپترە یعنی هەیە دەرزەنی ئەکرین بە 6000 هەیە دەرزەنی بە چوار هەیە دەرزەنی بە 10000 ئەیکڕی ئەیت بە 1000 دینار یعنی تۆ 100 دینار لەوێ خیرەکەی یا 150 دینار لەوێ لە دانەیەکا خیرەکەی دەرزەنێک 2000 دینار خێرەکەی بەڵام ئەشیامان هەیە کوالێتەکەی خراپە دەرزەنی بە شەش ئەکری یا بە حەوت ئەیکڕی هەنێ دوکان من زۆر ئەو شتانە ناکڕم هەنێک دوکان ئەوانەیە کە بۆ نسبەت هزاری و دوو هزاریوە زۆرتر ئەوانە ئەچێت دەرزەنێک بە چوارەکڕێ یا بە شەشەکڕێ تا 8000 تا 7000 یا بە 1000 دینار ئیسفادێکی باشی لەکە بەڵام هەیشمانە دەرزەنی 10000 ئەو 10000 تۆ ئەوپەڕی دەرزەنێک بفرۆشی 2000 دینار خێری لەکەیت. خەڵک بە عام ئێستاکە ڕووی کردووەتە با بڵێین ئەم هەڕاجیە. خەڵک هەڕاجیەکە زیاترە پارچەی وا هەیە مەسەلا شتی وا هەیە بە 1000 دینارە کابرا دە پانزە پارچە ئەکرێ پێداویستی با بڵێن ڕۆژانەی خۆی 1000 دینارە 1500 دینار ئەو پەڕێکەی 2000 ئەنی زیاتر ڕوو ئەو شتانە ئەکا ئەم با بڵێن نانیشە بە شتی گران و. منطقه ما geleka meşhûr e bi simaqê teqrîben heyva heşt di dest havêne simaq çinînê. Hekû simaq çi simaqa xwe çinî teqrîben 15 heyvê heta 20 heyva heşt simaq biyayî tên têne çinîn. Piştî gî dî hey dê bixwe firoşît hindek dihên dê bol bêjîn yekeng dê gerkîn yekeng ya derê wetef dê bixwe firoşin. Simaq cara li wextê çend berî çend saleka simaq cûnî di sal nekutan ev dezgah ew mîne nebîn. Wextê cûnî piştîngê howin derkeftin. Ed howin dikuta perû ku dikuta yanî çend têrê nedike zehmeteka hêl vê radibir.